Tini joto sara Tripura dophani joto lukurokno hani hani teisa phung kaham tei hambai. Chini chwngno police karikorta chwngno horsa chwngno mwrwgwi chubai tongmani bagwi tei joto Tripura gwnangni jora chini mani kok Kokborok bai Eighth dana bagwi Roman script hamya tongnai bo haino norokni ashirbad, norokni hamjakmung paiphlaiya. Tabuk chwng phungni phung jora 5:30 o chwng tabuk jora twi chwng mani kok Kokborok bai Eighth Roman script danani bagwi chwng nangkhe chwng horchaya, horniya, chwng continue khai chwng thuwi phano chwng choba khaina bagwi chwng adisarok tiyar tongo. Tamni hinba chwng kwdwkma bisi romwi chwng salai tongo. Phiyaba chwng omtwi chwng tabuk adisarok chwng jotoni ashirbad bai chwng tabuk o movement no chwng success khaina chwng nokhornai. Chwng jemon chikon chini kaisa mo first part ni chini movement. Mo movement pai chwng nangkhe chwng teibo kotor choba khlainai, nangkhe thung thuya chaya kwlai chwng continue o movement no chwng rwgwi tong thanai nangkhe bwskango. Mo yang chwng abo sakalai rinai. Mani kok Kokborok bai chwng Eighth Roman script khlainani bagwi tak chini joto mane thwi tongkho, kebo lengjak miya o borok thulai tongjak jotono. Baksa khe phatar kisa morning walk khai tongbaikha, baksa thwi tongbaikha. Hwnkhe omono message na muchungo sara Tripura dopha lukurok mani kok Kokborok bai chwng Eighth Roman script dawi chwng jekhe phano mono bill pass khai chwng Tripura hao joto jara swrwngwi tongnai ba jara chwla bwrwi college, university, school rogo jara Kokborokni Roman script bai jara pori tongnai borok jotono no jate borok mani kok bai Kokborokno Roman script ni alphabet bai borok jate swi manna thung. Borok sorkari bai borok swi manna thung tei Bharat ha kotoro borok abo chini Eighth Roman script dajagwi language ni chini je package manthai tongmani, o package no chwng manthung. Tei chwng jekunu competitive exam rogo chwng manna thung. Atisarokni phan, abo norokni phan se, norok chwngno chubai tongdi, norokni chini bagwi norok suridi, jate chwng Kokborokno Eighth Schedule o bill pass khai Roman script bai khe chwng abono success khlaiwi chwng twi phainani bagwi chwng atisarok nok huk yakarwi chwng norokni bagwi chwng choba khlainai. Chwng chwngno norokni hamari, norokni ashirbad, norok chwng omo se nango, chwng norokni tei kunu nangya, norok ashirbad ma hwnkhe no chini kha thangchai phaio, aboni khajani maya gwnangrok. Ang Facebook live aswk din ni onek din pore ang Facebook live phaikha. Ang oroni movement committee ni chairman wngwi norokno kobogo. Norok chini adisani joto adongrokno norok ashirbad ridi, jate chwng o movement no kaham khe chwng chariwi teibo chwng twi phaimai nang thung. Aboni norok nani ang ashirbad sano, norok chwngno ashirbad ridi, jate chwng bwskango mono movement no chari teibo kotor khlai chwng success khai nokhor manna thung. Omo thung norok je Ishwarno hamjakmani, abo jatoni Ishwarno norok suri thi, jate chwng obono success khlai nokhorwi manna thung. Abagwi takhukrok norok ta kha ta baidi, norok chwngno phan ridi, norok ashirbad ridi. Takhukrok, chwng jara chini kwbangma ang tabuk sana muchungo, jara aswk borok mani kok Kokborok bai tini Roman script bai swinani bagwi jotono tiyar tongo jagao ba swilai tongo jotono. Haiphano bwsa bwsa kebengwi tonglaio. Chwng laithani nukha Bangla okhor ba hinwi khlainani bagwi, tabuk nukha Deboni okhor ba khlainai hinwi. Omtwi khe nwng bai ang kebenglai tonglaikha hinkhe chwng buphuru le o chini mano chari mannai. Abagwi chwng naharo jekunu samungo, jekunu samungo chini nwng bai ang se kebengwi tongo, oro kebo buini dophani kebengya takhukrok. Abagwi chwng ang tini phung jorao tini message rwna muchungo, nwng bai ang ta kebeng laisidi, nwng bai ang kebeng yaui, jate chwng bono success khlaiwi chwng bono rohormani bagwi, nwng bai ang kebeng tongkha hinkhe chini chwng jora jemon tam sanai, jora kochoro chwng jemon chwng bono success khlai twi phaimani bisingo nwng bai ang kebeng tongkha khe chwng saltham jaga chwng nangwi thanai talsa, hati barsa jaga chwng nang thanai talnwi. Hwnkhe nwng bai ang kebeng tong hwnkhe, kebengma kwrwi hwnkhe chwng nangnai tamo hatibar sajagano chwng bini saltham salbrwi bising manwi thangnai. Tamni hwnkha hwnkhe nwng bai ang kebengmung kwrwini bagwi se. Aboni takhukrok norokbo lai thangnai hai khe Bangla okhorok hwnwi ba Deboni okhorok hwnwi ta kebeng lai sidi, norok uansuk lai sidi, buchi naibai sidi norok. Chwng aswk kwdwkma bisi romwi chwng o Kokborokno chwng student organization rok, chwng satro satri jara chini pori tongnai rok, chwng mani kok bai Kokborok porinani bagwi chwng Eighth Schedule Roman script no danani bagwi chwng choba khlai tongmani no norok bo uansuk bai sidi takhukrok, norok buchi bai sidi. Abagwino chwng chini norokni hamari chwng manthwng kupulung khlaiwi chini adisarok jate mono samung chwng success khaiwi, Tripura ha-o chwng abono bill pass khlaiwi tubuwi Bharat ha kotor chwng Eighth Schedule dai manang thwng. Aswkno takhukrok ang aswk kok saliya, tam sana tong. Chini naisingma to norok jotono sai mano, norok chini joto sara Tripura kha gwnangrok. Norok phaibai di, norok chwngno asirwad rwdi, norok chini bai ma surinai, jate chwng kaham kwrwng khlaiwi chwng mono movement no charwi bwskangni chobao chwng nongkhorwi chwng success khlaiwi chwng o Tripura ha-o joto srwngnai srwngna bagwi jate borokni coming future borokni jekunu nini competitive exam o jekunu achugwi borok mani Kokborok khe borok Roman script bai swiwi borok jekunu exam o tikiwi borok kaham result ongkhorwi mano. Abo bagwino chwng aboni bagwi chwng choba khai tongo. Chwng adisarok norokni bagwi chwng tiyar tongo. Norokni hamari chwng manthwng, chwngno asirwad rwdi, jate chwng kaham kwrwng khe o chobano chwng success khlaiwi chwng twibo phaina nangthwng. Tripura ha gwnango chwng abo twi phaithwng. Jotono hambai, ang norokno paiphlaiya hamari ma rwo, norok chubai tongmani bagwi norokni paiphlaiya hamari chubamung tei bwskang chwng manwi thangnai chwng kha khlaio, adisarok chwng phaina nangkha hwnkhe bwskang teibo choba khlainai abo norok sai mano. Abagwi takhukrok norok kha ta baidi, bui je podre pod phano okhor bai sanwi tongthwng, chwng norok chwngno logi rwdi, chwngno phan rwdi, jate chwng o movement no jara kebeng tongnai rokno chwng ta kebeng bai sidi. Ang koini muchungo tini phung jorani Facebook live ni bisingo norok ta kebeng bai sidi, phaidi kha baksa khe, kha thansa khe, mokol naisikmung kaisa khlaino chwng waisa le jora twile chwng sani bono Tripura hao chwng twi phailai sinai, abono success khlaiwi jara coming chini bobiswt generation ni bagwi chwng bono Eighth Schedule Roman script chwng dawi no chwng bono success khlai mano. Naidi nwng bai ang kebeng ya hwnkhe lai thanaio chwng 1989 mane 1989 sono no tini Samacharan Bhasha Commission achukmani yagulo tini chwng 67 hai kaisa percentage chwng result mankha, mane Kokborokno Roman script bai hamjago hinwi percentage aswk borok report mankha ta. Hwnkhe aphuru bo chini borok, borok kebeng ya tongkha hwnkhe chini success wngkha mu. Hwnkhe omo simi ya chwng 2004 bo haino Pabitra Sarkar Bhasha Commission mission bai khe tini report mamani. Aro mani motamoti 71 omta khe percentage report mankha je aswk mani kok, Kokborok bai hamjago hinwi Roman script bai porna muchungni proman khai phiyokha report o bo. Hwnkhe amtwi khe report manwi tongkha hwnkhe chwng agini success mankha mu. Tamni hwnkhe nwng bai ang se kebeng lai tongkha hwnkhe abo ta kebeng bai se takhukrok, abo ta kebeng bai sidi, norok buchi bai sidi, chini logi phai bai sidi hai se, uansuk bai sidi, norok ta kebeng bai sidi. Tabuk haino hai chwng teisa paithakni report khe mo se je sara Tripura o 22 ta college ni bisingo chwng je Tribal Research Department ni hote chwng nai manmani, a jaga mano total o 6649 satro satri pornai tongo Kokborokno Roman script bai khe khainani bagwi. Hinkhe abono a bisingo 6643 satro satri borok khe mani kokno Kokborok bai Roman script borok swilai tongo. Phiya 6% mane soi jona hinkhe se tamo hwnai onno okhor bai mane borok swilai tongo. Hinkhe obo chini record tongo je MB college o tongo khoroksa, tei nini Ramthakur college o tongo khorokba, aswk khe soi jona total o. Hinkhe amtwi khe tei bad bai khe joto se Kokborok bai Roman script swilai tongo. Amtwi total chini proof tongo, chwng proof bo rwi mano. Hwnkhe tar mane final hwnkhe tamo 99 percentage no mani kokno Kokborok bai khe Roman script bai hamjaklai tongo takhukrok. Aboni ang paithakni ang movement committee ni chairman wngwi ang norokno kobogo, chwngno phan rwdi, norok chwngno asirwad rwdi, jate chwng kaham kwrwng khe report man bisingtwi chwng teibo success khlai chwng nokhor manang thung takhukrok. Jotono haino haino phung kaham, jotono chwngno asirwad rwdi, bwskangni chobao chwngno logi rwnang thung norok. Jotono hambai, khulumbai kha.